Tega izziva me pa mečkam strah. Rodit grem. Za Matica življenje ni potica. Ok, zdaj te bom tlele pasela. To je hladno, Ja, bogi, no. Tole se pa veselim, to je pa kot Game Boy. Kaj pa, če bi si bil to malo premislila? Jaz bom šla kar mečkam stran, no. Ja nam šame skočil. Aha, muscle building. Ok, kaj bo to pravo? Ok. Ej, Matic, prost, ampak jaz drugače ne vem, kaj delam. Čekaj, kar takole. A takej? A še? Ne! O, ti Ej, svinja! to bo to Game Boy. Je to dober. Jerca! Popatke, moraš znati predihati. To je vse v glavi. Ta star, to je vse v glavi. Daj stop! Ej, dej, tihi. Še malo ven, vrhaja! Še malo! Vtisem! Ej, po nesrečen stop pritisnil, oprosti. Še enkrat morava, od začetka. Dosti, jaz ne morem več! Še malo! Dosti! Jerca, dosti! O, pa po nesrečen še enkrat pritisnem na stran. Jerca, ti si naslednja, ko to doživela. Ko me čakam, jaz tem pa snemat prišel. Za Matica življenje ni potica. Matic! Ej, Matic, zdaj prid nazaj, no! Dej, našla sem Level Pro, dej prid, da sprobam tole. A prideš?